Zu in diriamnak ka kawl i nuamhnak ka kawl i zu nih cun nuamhnak a ka pe lo. Kai nuam lo diriamnak ka kawl lo e. Cun a pet palinak. I also try to find meaning by building huge homes for myself and by planting beautiful vineyards. Cun nuamhnak kha inn nganpipi sak in ka kawl lai e tin ai tim fawn i inn nganpipi ai sak in nuamhnak a kawl. Cu lawng man si rih lo i a dum tha tha dum to to tuah in khan nuamhnak ka kawl lai ai tim i siangpahrang a si tikah a duh paoh in inn ngan nganpi ai sak kho i dum dawhdawh ai tuah kho. Cuticun nuamhnak a kawl. Le kan nih Laimi zong hi inn nganpi ti kan duh i nanmah hi tale Norway lei cu kan thei hna lo i kanmah US lei cu inn ngan kan uar bak i inn a nganmi lawng te kan i kawl. Nannih hi tale hi cu inn fa deuh hi tam deuh hi nan duh cang rua ti ka ruah. Atu ka pa le nu le pa le nih an ka chimh i nan inn hi ngan tuk in nan zuar ko lo ya fa deuh nih nan i kawl lo ya kan ti a ti si ko ziah no hi inn fa mi nan duh ka ti. Le inn a nganmi an si ai pek ah a fami an si ai pek ah a nganmi zong an si ai pek ah zei bantuk inn ṭha ṭha hmanh i sak law sui hmanh in khin i sak ko law na dir a riam taktak lai maw ti hal hmanh na dir riam lai sai lo. Panabia hitalei Norway lei cu kan thei hna lo i kannih US lei hi sui thi ngan pipi i oi khi lar ngai. Sui tente na kan he Lai holh in tombul tombul ngan pipi tlang tlang pi i bunh khi a lar ngai i Na hngawng he sui na duh chung paoh hmanh khi i uai law hri khat hri hnih hri thum ti hmanh khi hri zakhat zong i uai law cu nih cun lawmhnak kan pek tak lo kan pek hrim lai lo. Panabia na hngawng ah sui zakhat i uai law na fanu kha na duh lo ningpi in cawlcang selaw um selaw karhlang selaw na sui le na hna an ngamh lai ma? Ah, ka fanu cu a duh pom ko seh. Sui sui seh ka pe ko seh. Ka diriam tuk na ti ma? Tuk ma no. Na fapa na dawt tukmi cancer in zaw selaw a thi dengmi phun si selaw na kutdong he kutdong holh lo lawng tein khat dir selaw ah ka fapa cancer tham cu hi sui kutdong holh pel hi ka kut ah khat dih cu ka diriam tuk kai nuam tuk na ti lai ma? Na ti kho lai seh lai lo. Cu nih a langhtermi cu sui nih hin inn ṭha lo ṭha nih hin diriamnak kan pe hlei lo. Cucu hika ah Solomon nih a hmuhmi si. Kai nuamhnak ding caah inn ngan nganpi kai sak i inn ngan nganpi zong nih a ka lawmhter hlei lo i diriamnak kan pe hlei lo. Cun vineyard timi cu atu i grapes mitsur dum khi si. Mitsur dum dawhdawh kai ser i cu zong nih cun diriamnak lawmhnak a ka pe ve lo ee. Cun verse 5. I made gardens and parks. Keimah ka caan dum dawhdawh hna kai tuah hna, parks dawhdawh hna kai ser hna. Cun filling them with all kinds of fruit trees. Cun cu dum kai sermi pawl cu a phun a tlingmi thingkung thei in theitlai in ka khahter ve dih. Cun keimah le keimah kha I made ponds of water for myself. Tiva tilionak te zong kha kai ser i kai tuah i a ti. And use them to water for water my growing tree kha pawl kha mah ti pawl zong kha ti tuainak ca ka hman e a ti. And I bought slaves, cun sal zong kha kai zuat a ti. Both men and women, nu he pa he sal zong kha kai zuat hna. And others were born into my household. Cheukhat sal kai zuatmi pawl hna lebang cu ka inn chungah a chuakmi sal pawl an si. I also own large herds and flocks. Cuticun leikuang ngan pipi le tuurun tampi zong ka ngei i a ti. More than any of the kings who had lived in Jerusalem before me. Keimah hlanpi i Jerusalem i a rak ukmi siangpahrang pawl nak zong in Satil ka ngei i lo ka ngei i ka rum bak ti kha ai chim duhmi si. Le hika ah a langhtermi cu keimah ka diriamnak ding caah thil ka kawl i a ka nuamhtertu thil ka kawl i inn nganpi nih a ka nuamhter hnga maw ka ti in kai sak. Zu nih a ka lawmhter hnga maw ka ti i zu ka ding. Dum nih a ka lawmhter hnga maw ka ti i dum ka tuah. Pangpar dawh vialte ka khahter dih i theithei tampi ka khahter. Cuticun tilionak te zong kai ser. Cun ka ti a riam hnga maw tiah sal kai zuat hna. Nu he pa he sal kai zuat hna. Cu lawng an si lo, ka ti a riam hnga maw tiah tu le leikuang tampi ka ngei hna. Keimah hlan i siangpahrang pawl nak hmanh in tam deuh thilri ka ngei ve ti kha a chim. Cun a hme pariat a van peh rih. I collect great sums of silver and gold. Cu lawng man si rih lo, keimah ka caah sui le phaisa chawva kha kai khawn e a ti. The treasure of the kings of province le ramdang in siangpahrang pawl an rak putmi thilri vialte chawlava vialte sui vialte ngun vialte kha ka khon dih e. Solomon siangpahrang pa cu van ton duh ahcun appointment lak a hau i free ton hna lo. Sui le ngun in ra ton a hau. Cu sui le ngun hman cu tlawmte sui pakhat in pek a ngah lo. Rangleng pin ra ti hau. Rangleng pin sui le phaisa ti rangleng pi nganpi pin rat pi in cuticun Solomon ra ton a hau i a fimnak ra pi hau. Cu bantukin Solomon cu a chan lioah a fim siangpahrang a si i cucaah ram kip i a ummi siangpahrang vialte nih cu a fimnak cu an rak bih i free in bih a ngah lo i chawva sui le ngun in an ra bih i chaw le va sui le ngun ah a rum bikmi siangpahrang a si. Cu lawng an si rih lo. Nuamnak le diriamnak zeitindah kawl rih? I hire wonderful singers, both men and women, and had many beautiful concubines. Concubines. Hika hin a chimmi cu hlasak a thiammi aw ṭha ṭha hlasak thiam hna zong kha nu he pa he ka hire hna, rian ka pek hna. A sullam cu kum a har can poah hlasa piaktu ka hire hna, kai chiah hna nu he pa he a ka lam piaktu ding hna ka sa piaktu ding kai chiah hna ee ka ti. Cu man si loin second wife khi zeitin an chim cu Bible ah nupi pahnihnak hi nupi pak si lomi nupi pahnihnak hi nuchun nuchun okay le nuchun kha tampi ka ngei fawn hna ee a sullam cu nupa sinah sex lo in nuamnak kawl tin ka langhter duh cu si. Diriamnak, lawmhnak zong kha nu tampi sinah ka kawl. Sex hmang in ka kawl ee ka chim duh cu si. Cu lawng hmanh si lo, a chim rih mi cu I had everything a man could desire. Minung pakhat nih ngeih a duhmi zeizong vialte ka ngei kho dih cica. Zu ka ngei, phaisa ka ngei, sui ka ngei, chawva ka ngei, inn le lo nganpipi ka ngei, dum ka ngei, sal ka ngei, nupi tampi ka ngei, ka duh chung paoh nupa sinah ka tuah kho, diriam tak in ka tuah kho. Mah bantuk vawlei thilri ah nuamnak le chunglei diriamnak ka kawl ee. So I became greater than all who lived, who have lived in Jerusalem before me, and my wisdom never failed me. Cuticun Jerusalem khua i ummi pawl an zapi nakin kei hi a ngan bikmi, a lian bikmi, a ṭhawng bikmi, thil a ti kho bikmi ka si i ka fimnak nih hin zeitik hmanh ah a ka deu bal lo i ka fim cem ee. Cun an pahra pahra. Anything I want, I will take it. Kan duhmi paohpaoh chim u. Ka ca si dih lai. Kan keimah ka ca si dih kho. I deny myself no pleasure. Keimah ka dir a riamnak ding caah kai. chim hmanh in no ka ti lo te. A sullam cu ka bia a ka riamtertu thil paoh cu ka tuah dih cikcek ding a si. Kanmah Laimi dirhmun in si usih law khaini zong ah diriamnak ka kawl khaini ka hmawm dir a ka riamter hlei lo. Kuak zong nih hin a ka ka dir a ka riamter kho nga ma te kuak zong ka zu kuak zong nih ka dir a ka riamter kho lo zu zong nih ka dir a ka riamter kho lo nu zong nih ka dir ka dir an ka relter kho lo zei bantuk thil man nih hin ka dir an ka relter ter thiam kho lo ee. I even found great pleasure in hard work, a reward for all my labors. But as I look at everything I had worked so hard to accomplish, it was all so meaningless, like chasing the wind. Hika hin a bia a van funtom i Solomon nih a timi cu mah vialte nuamhnak ka duhmi thil paoh kha ka duh paoh in ka tuah dih khawh ko nain Zeizong vialte ka tuahmi vialte hi lawmnak taktak, diriamnak taktak pakhat hmanh nih an ka pe kho lo i zeizong vialte hi papalung si ko ee. A donghnak ah cucu biadonghnak conclusion a tuah. Zeizong vialte hi papalung si ee. Nulepa, u le nau le vialte hna zei caah dah na nung? Zei ko caah dah na nung? Solomon nakin na fim deuh lo ti hi cu mibu ka tong si ko. Si ko lo eh. Solomon nakin kan fim deuh lo ti hi cu mibu ka tong si ko. Solomon nakin kan rum deuh lo ti zong hi mibu ka tong si ko. Solomon nakin thil kan tuah kho lo mi zong hi mibu ka tong si ko. Solomon hi tluk mirum pa siangpahrang zeizong vialte a tat dihtu, zeizong vialte a tuah kho dihtu, nuamnak tling a tat dihtu Solomon, Solomon nih hin zeizong vialte hi pakpalawng a si ee a ti ko ah hin cun nu le pa, u le nau le vialte zei caah dah na nung? Ṭha tein bia Phaisa ca nungmi si lo. Phaisa nih na dir an riamter maw? Phaisa nih na dir an riamtermi kha maw chikkhat ca si kha zungzal ca maw i ruat awk si. Phaisa hi zungzal in kan dir a kan riam a kan riamtertu si hrim lo. Sui maw sui hi kan dir a kan riamtertu si hrim lo. Sport maw? No. Sport zong nih hin kan dir a kan riam lai lo. Le bahal kan cung atu hin nangmah tein van i hal tak man zei caah dah na nun tu hi? What are you living for right now? What do you want? Zei caah dah na nun? Zei ko nih hin na thinlung an lak? Cu na thinlung an lakmi thil, na nunhnawhmi thil hi Pathian bia a si lo i amah Pathian a si lo ahhin cun pakpalawng si lai. Ni ni khat cu an deuh te lai. Ni ni khat cu cu na nunhnawhmi thil nih an deuh te lai. Cun Salm fung 119 a me 36 in 37 tiang. Hika hin Salm caṭialtu pa nih a chim i ka uar tuk. Turn my heart toward your laws and not toward selfish gain. Bawipa ka mit hi, sorry, Bawipa ka thinlung hi nangmah na bia lei ah na nunphung lei ah na nawlbia lei ah Bawipa ka mer pek law a ti. Keimah pumsa duhnak miak duhnak lei ah khin ka kalter sawh hrim hlah. Na duhnak ah ka thinlung hi ka mer law a ti. Le hika Salm caṭialtu pa nih ai fiang bakmi cu zeidah ai fiang? Ka thinlung nih a duhmi thil he Pathian bia a si lo ahcun thil dang a duh ahhin cun thil dang nih hin cun an ka deuh te lai i diriamnak taktak an ka pe kho lai lo ti ai fiang caah hi Salm caṭialtu pa nih Bawipa ka thinlung hi nangmah na nawlbia lei ah ka mer pek law. Cu lawng man si rih lo. Verse 37, Turn my eyes from looking at worthless things. Bawipa ka mi zong hi a ti. Hi bantuk san a tlai lomi thil. duh. Hi thinlung hi amah tein thil duh kho lo. Mit tel loin thinlung nih thil a duh kho lo. Bianabia ah na mitcaw selaw zeitihmanh in mitcaw mi nih na innpa pakhat pa lamlak i na hmu lomi pa kha dawt na thiam lai maw? Nain na mit na au i lamlak i na hmumi pa kha ai dawh tuk ah khan cun duhduhnak thinlung na ngei colh lai. Langhter ka duhmi cu kan thinlung chung i thil a kan duhtertu hi kan mit an si. Zei ko dah na zoh? Na mit hi zei ko ah dah um? Phaisa mit maw na au? Rumnak mit maw na au? Asiloah dah dawh duhnak mit lawng te maw na au? Asiloah dah thil dangdang mit lawng te dah na ngei? Na mit hi Pathian bia ah um ti lo i na mit hi kaa dang ah um cang i kaa dang thil in na mit an lak cang ahcun na thinlung kha automatic in a kal ve cang. Kan bia mano dirhmun in mano pawl na mit nih tattoo video lawng te na zoh ahcun na thinlung ah tattoo um caw ti fiang lo. Cun nungak dirhmun zong in nan nan Instagram feed le cun nan TikTok feed le nan Facebook feed pawl khi makeup hrawnghrang le tan kutin si-thu hrawnghrang le sau nawn ti hrawnghrang lawng te nan feed si kha lawng te khan nan zoh mi si ah khan cun a fiang ko. Nan thinlung hi dawh duhnak in a khat i fiang ko. Cun na mit hi phaisa um cang ahcun na thinlung hi phaisa um ti fiang ko. Cucaah na mit hi na thinlung i innka a si. Le nu le pa nu nau vialte hna na mit hi khoika dah um, zei thil dah na zoh? Bianabia online ah Facebook ah zoh na duh lengmang mi hi nai ngai ye ko a si si ahcun a fiang ko na thinlung hi nai ngai ye na khat. Cun na mit i zoh a duh lengmang mi hi Lai thil zuar mi khi siseh law a fiang Lai thil a duh bak mi na si. Na zohmi thil nih na thinlung ah zei dah um ti langhter. Le cucaah hika ah hin hi Salm caṭialtu pa zong nih hin Bawipa hi ka mitthli san a tlai lomi thil zohnak in ka mer pek law a ti. Nu le pa u le nau vialte hna cu thlacamnak cu na cam bal ve maw? Na mit na veng maw? Bawipa ka mit hi Khua ka chuah piak law ka mit nih hin san a tlai lomi thil ka zoh nakhnga lo ding caah Bawipa ka mit nih ka kilveng piak ko tiin na mit caah thla na cam. Hika Salm caṭialtu pa nih cun hla in a phuah i Bawipa ka thinlung cu na bia ah kalter law ka mit hi man a ngei lomi thil pawl zohnak chungin ka mer piak law. A ruang cu hi Salm caṭialtu pa nih ai fiangmi cu vawlei thil vialte hi santlai lomi thil an si ti a fiang. Cucaah a thinlung hi vawlei ah chiah a duh lo. Vawlei thil hi a rawk te lai caah, vawlei thil hi a lo tlau te lai caah, vawlei hi a hmun te lai lo caah kan chan hawih in kan chim si si ahcun ka mawṭaw hi Can saupi ah ka ngun te lai lo caah inn ka lo zong hi nini khat ahcun an rawk te lai caah keimah zong hi nini khat cu ka thi te lai caah ka chawva zong hi ka thi hnu in cun ka kal tak te lai caah vawlei thil vialte hi man a ngei lomi thil lawngte a si caah maw Bawipa ka mit hi vawlei ka duh sual lai ti ka phan tuk Bawipa cucaah ka mit hi ka me pek law a ti. Nulepa u le nau le vialte hna, zei thil dah na nun hawk, zei thil dah na duh? Vawlei cung thilri vialte ka palong thil lawng lawng te lo an si ti taktak ko maw? Na nunnak a liam te lai. Na thi taktak te lai. Na thi taktak. Salm caṭialtu pa nih ka mit kha san a tlai lomi thil in ka mer piak law ti lawng Siloin a van pemi te cu give me life in your ways. Bawipa, nangmah na nawlbia tu ah khan nunnak ka pe ko. Nunnak, diriamnak, lawmnak cu Pathian phung le lam chung lawng lo ko. Vawlei thil lo lo. Le Bible cang a dang van kau u le. 2 Corinthians chapter 5 verse 10 he van kau to usilo. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Mi vialte hi ni khat ahcun kan thi dih lai i vawlei cung thilri vialte hi ni khat cu pakpalawng ah ai cang dih te lai i cucaah cu kan thi hnu ah zei thil dah ai cang lai? Korin cakuat pahnihnak a ngan panga me pahra. Kannih cu kan dihlak in Khrih hmai ah kan chuak lai i amah nih bia a kan ceih lai. Kan pum in kan chung i a ṭha siseh, a chia siseh, kan tuah ning cio ah kannih nih kan hmuh lai a ti. Mirang ca in ka van rel ṭhan duh. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may receive what is due for what he has done in the body, whether good or evil. Le chim cu kan zapi in pakhat hmanh bau loin ni ni khat ahcun Jesuh Khrih biaceihnak hmai ah kan dir te lai ee. Cucu vawlei mit kan i chim i kan mit kan au ṭhanmi bak si. Phundang chim si ahcun kan thi i kan nun ṭhanmi bak a si. Cun ni ahcun Jesuh Khrih hmai ah kan dir te lai. Nulepa u le nau vialte hna, biahal ka van in duh hna. Jesuh Khrih hmai ah atu hi dir na ngam maw? Would you dare to stand before the judgment of Christ? Right now. Let me ask you again. Would you dare to stand before the judgment of Christ right now? Jesuh Khrih hmai ah hin na dir na cei. Na dir tu zei Hello. Mai te tlawmpal te ka than piak ko lo tu mo. Le atu kan chan he zeitluk in dah chan chia si ti nan ti cio lai ti si. Kan chan he ṭha lo ngai tu le. Matthai 24 va rel u law. Matthai 24 ah Jesuh Khrih nih ka rat ṭhan lai tikah cun hi thil hi ai cang lai a timi vialte Matthai 24 chungah i aa ṭialmi vialte he atu he ai cang thluahmah ai cang. Matthai 24 chungah Jesuh Khrih chimmi cu ka rat lai tikah cun a ti. Ral kong nan theih lai ti ram pakhat le pakhat an i dot lai. Atu vawlei pi ral in a khat. Israel le Iran an i ṭhua cang i ṭih a nung bak. Hi Israel le Iran ral nih hin vawlei cung pumpak ral pathumnak chikkhat te ah chuak kho. Atu hi UN sorry United States nih hin Israel a bawmh ahcun a fiangmi cu Muslim ram vialte nih Iran an bawmh colh lai. Cucun Third World War a chuak kho easily. Atu Ukraine le Russia war nan theih. Cun kannih kan Kawlram ah civil war nan theih. Vawleicung pi war in khat ve. Ral in khat. Cun Jesuh Khrih nih a chim rihmi ah ka rat lai tikah cun a ti. Sualnak ai karh lai ti lawlessness sualnak ai karh lai ti. Atu kan chan ah zeitluk na sualnak ai karh. Nu le nu, pa le pa i um si cang. Nu nih pa i siter, pa nih nu i siter. Kannih US ke 300 plus billion or million population kan si. Cutluk population lu i a tammi ah hin LGBTQ community hi minung 75 si cang. Zakhat chungah 70, 70 percentage nih pawm si cang. 30% lawng nih atu hi no an ti. Nan nih Norway zong nih cu LGBTQ nu tawk pa tawk nu le nu i um pa le pa i um pawl hi tha an pek bak ve. Sualnak hi sual ah rel ti lo chan si cang. We call good evil, evil good. Nowadays. Nowadays, there is no sin. Because you define your own truth. Nangmah nih sual an hmuhmi kha sual a si i sual na hmuh lomi paoh kha sual si lo tu chan cu. Pathian bia nih a sual a ti ko zongah na mit ah a ṭha ko ahcun kha khi ṭha si cang. Cu chan cu kan um cang. Le Jesuh Khrih a bia a pahnihnak ka rat lai tikah cun sualnak ai karh lai a timi cu a biakamnak cu a tling cuahmah tu. Cun a pathumnak ah lei ai hnin lai a ti ka rat lai tikah cun. Lei i hnin ruang i thil ai cang i tornado te pawl tsunami te pawl wave ngan pipi pawl khi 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 earthquake ruang ah ai cang si lei hnin ruang le lei ai hnin mi khi Google ah khin va zoh hmanh u law atu hi 2024 kum cheu tlawmpal lawng kan van kal rih cu mu. January thla in atu August thla tiang hi li ai hnin mi voi zeizat ai hnin cang timi kha Google ah va zoh hmanh u. Thawng hla reng lo li ai cang. Le kum khat hnu kum khat hi li ai hnin mi hi roi hi a sang chin lengmang. Cu li ai hnin dingmi nih a chuahpi dingmi cu disaster, natural disaster. Tabawa bay an re a chuak. Kha atu ah kan nih US ah naite ah zeidah ai cang? Florida khan khuaruahhar in a lian taktakmi tiliannak mongdai a lut. An zam dih, an zam dih. Dasi dawr vialte an khar dih. Lam he an zamnak ah cheukhat cu dasi an i rawnh manh hna lo i lam lak ah motor nih a thi tak hna i cuticun lam lak ah highway lak ah motor pakhat a dir cang ahcun lam a ciam cang cu. Highway bak he miles to miles to miles lam a pit dih. And naitan kha Florida hlan ah kanmah Kawlram ah tilian le inn le lo vialte a hrawh dih kha nan duh ko kha. Minung vialte, saram vialte an thi dih. Cun nai ah khan thawngpang ka theih Taiwan ah si ṭhan hoi. Cun thawngpang ka theih rih India ah si ṭhan hoi. Nu le pa le nau vialte na kan chan hi ai neng tuk cang hi. Zeitik ah ti cu kan thei lo. Bawipa Jesuh Khrih nih zeitik ah ka ra lai timi he ka pa lawng nih a thei ee a ti ee ahohmanh nih kan thei lo. Nain kan theihmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih ka rat lai tikah cun hi thil ai cang lai timi hmelchunhnak kan pek i cu hmelchunhnak cu a tling thluahmah ko i tling thluahmah. Ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tukmi chan ah kan um cang. Hi kan chan i nulepa le nau vialte zoh hmanh u. Trump kan hei duh cu maw? Trump a kai lai i a remh dih lai phun in kan ruat cu zoh hmanh u, a remh dih kho lai lo. Sualnak hi ai kar chinchin lai. Zoh te u. A ruang cu Jesuh Khrih bia a si cang. Ka rat tikah cun sualnak ai karh lai e a ti cang caah Trump a kai zong ah ai karh chinchin lai. Trump nih sualnak hrawh kho lai lo. Cucaah cun nulepa mino vialte hna kan caan hi a tawi tuk cang e. Jesuh Khrih a bia chimmi a tling kho ma cang. Cu bantuk a donghnak a donghnak age kan um lio ah hin phaisa ca nung rih ti bantuk vawlei thilri ca ka hlang rih ti bantuk lungpuam bantuk in lungpuam peng rih. ti bantuk Pathian duh lo ti bantuk nun hi cu kal tak a phu cang he nu le pa u le nau vialte. Ruah lo pi in cu Jesuh Khrih ni cu a phan te lai i a hmai ah na dir te lai i hmai ah na dir te lai. Aho minung pakhat in kan luat kan luat lai lo. Biden zong Jesuh hmai a dir te lai i Trump zong Jesuh hmai a dir te lai i mi nih zei rel lomi mi nih hngal bal lomi lamlak i itmi pa zong kha Jesuh hmai a dir te lai i nangmah zong Jesuh hmai na dir te lai. Atu ah hin Jesuh hmai dir ding si law Jesuh hmai ah na dir ngam taktak lai maw? Would you dare to face the final judgment of Christ? Bible cang ka van rel ṭhan duh. Ka dang ah. Lamkal, sorry, Revelation. Did it say Revelation? Biathlam, Biathlam a ngan 20 a hme 12. Ka van rel lai. Cun mithi mi kha a ngan he a hme he bawi ṭhutdan hmai i an ṭhut kha ka hmuh. Cauk kha an kau hna. Cun cauk a dang pakhat nunnak cauk zong kha an kau ve. Mithi cu an rak tuahmi cauk chung i aa ṭial ning khan an bia an ceih hna. Cun rili nih a chung i a thimi kha a hun chuah hna. Thihnak le mithi khua zong nih khan an hrenmi mithi kha an hun chuah ve hna. An dihlak in an tuah ning cio khan an bia an ceih hna. Cun thihnak le mithi khua cu mei tili chungah khan an paih hna. Hi mei tili hi thih voi hnihnak cu a si. Nunnak cauk chungah an min ai ṭial lomi paoh cu mei tili chungah cun an pei hna. Hika in Mirang ca tein kan rel ve kan ti. Then I saw a great white throne and him who was seated on it. From his presence, earth and sky fled away, and no place was found before them. I mean, for them. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened. Then another book was opened, which is the book of life. And the dead were to, sorry, the dead were judged by what was written in the books, according to what they had done. And the sea gave up the dead who were in it. Death and Hades gave up the dead who were in them. And they were judged, each one of them, according to what they had done. Then death and Hades were thrown into the lake of fire. That is the second death, a lake of fire. And if anyone's name wasn't found written in the book of life, he was thrown into a lake of fire. Hika hin John nih Biathlam kulh chungah nidawngnak ni i Jesuh Khrih biaceihnak hmai ah kan dir te lai i biaceih kan si te lai dingmi kha vision in a hmuh. A hmuh i kan zapi a thi ciami he a thi lomi vialte he kan zapi in Jesuh Khrih hmai ah kan dir te lai i cuticun Nunnak cauk chungin min ai ṭial lomi vialte cu hell peih an si lai, peih an si ee. U le pa, u le nau vialte hna, pahal kan duhmi hna cu na min hi nunnak cauk chungah ṭial a si cang maw? Tiah kan duh. Ah, kei cu ka hrin ṭhan cang ka min hi The Book of Life nunnak cauk chungah ṭial ka si cang. Okay, ṭha tuk. Hi topic nih hin ka hrin ṭhan le hrin ṭhan lo zeitin dah kan i thei lai timi kan zoh tuah hna lai. A ruang cu hrin ṭhan timi cu nangmah nai seichiahnak a si lo. Pathian a rianṭuannak a si. Nangmah te hmanh in zeitluk hmanh in i seichiah law Pathian thinlung ah hrin ṭhan lomi na si ahcun na dih. Nai seichiahnak le zungzal nunnak cauk ah na min an ṭial piak lai lo. Na nu le pa le nau vialte hna Part 1 a pai pakhat ah nan sinah Pathian bia hrawm kan duhmi hna cu vawlei thil ah kan nung rih maw? Vawlei thil kan tlaihchan rih maw? Vawlei thil caah nung kan duh rih maw? Nangmah na caah nung na duh rih maw? Na thi lai hi. Na thi taktak te lai hi. Khrih a ra zau lai hi. Khrih biaceihnak hmai ah na dir taktak te lai hi. Cucaah cu sullam a ngei lomi vawlei thil caah hin maw na nung peng ko lai? Asiloah dah man a ngeimi zungzal nunnak dah na kawl hmasa lai? Khakha a pai tikah cucu Pathian bia hrawm kan duhmi hna cu si. I nanmah tu ka van hal hna lai i break nan duh maw? Break nan duh si ahcun kan pek hna lai i nan duh lo e kan okay rih ko nan ti si le kan pek lai. Kha kan chim ko tu cu pumnak le cawnpiaknak crusade ai fonh bantuk si maw? Zalong tein break nan herh ma? Restroom break? Do we need restroom break? Yeah? Okay, all right, now let us take a restroom break for 5 minutes. Should I take next PowerPoint? Yeah, second PowerPoint. Am I safe? Break for 5 minutes, okay?